Mangga ka dilamo ko deh, Piak, mangga awak ko gaek ko deh. Iyo, nyo jaleh baru babuah, baru tu iyo. Kok siko awak maunyin, iyo, iyo. Amulah jangkang awak mah. Durian baunyin yo, Mak, mah. Tu mangga unyin lo. Awak jua leh, Piak. Nah, den lah ado manelpon toke tadi lah. Ah, tu. Telepon. Cek iyo ka pai ka siko ka mancaliak mangga ko. Tapi, Mak, mangga awak ko ka bajua juo. Jua leh mah tiok malam usak. Patang di sinan ado satajang lah, pajam lah satajang teh. Patang di sinan ado lo satajang lah ilang leh. Patang di sinan ado lo satajang, andak lo ado leh deh. Pado abih ciek-ciek tangah malam nyo ambiak di pare manalui-alui ke. Awak jua sado leh. Jo batang-batang. Ndak jo batang-batang, buahnyo ajo nye. Lah kau telepon apo teh? Alah. Atu jam barapo nyo ka tibo agak ah? Sadang OTW. OTW tu apo tu, Pik, betul? Eh, sedang dalam perjalanan. Mak, kau gaul lah, Mak. Eh, iya. Kau jaleh-jaleh mangecek jo den. Alah, santai lai tibo, Mak. Sabalah, Mak. Tahu bana pitih ka masuak. Wah, rancak bulek-bulek, eh. Mangga awak ko. Ah, tu, ah, tibo, ah, Pak Toke tu, ah. Wah, ha, kan. Ko toke ke? Yo. Oke dah, Mak. Lelo lah ang monda. Lelo yo ang. Lah, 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 lah siko. Ah, lah siko mah. Pandiang mbok onda. Tapi elok-elok kecek abak. Ni sabana toke ko, Pik, lain tu tele gaya nampak di den. Mano mah urang ni? Mancaliak gaya nak mayakinkan deh, Pik. Iko mangga. Sepatu dah, Mak, bakilek tu, ah. Sepatu bakilek, bajinjang, sebab dia bapitih toke ko, Kak, ke? Eh, nyo toke kan model tu, Mak, gayanyo, Mak. Ndak urang nan duduak mantua bawak bacengkong tu, ya. Ah, tu nyo mancaliak. Ndak itu urang punyo deh. Ke, siko, Ke. Ah. Siko. Ah, iyo, iyo, ah. Banyak ni, ang, ah. Eh, delang, delang, Rik. Aha, jadi. Eh, iya. Masuaklah dah. Caliaklah siapo makai, apo ukurannyo itu, cek den. Eh, manggaleh baju lo, mak ko mangga. Oh, iyo. Jua gini ko mah, teman jua baju lo, mak. Manggaleh baju. Iko siapo, Kak Piak? Ko amak den ko mah. Urang sanagari kia tahu jo den ko mah. Den kitu eh di gaung eh. Tu apo kau dak tahu dah jo den? Ko sanagari nasional ke internasional eh. Tahu yo den mah. Kacamata Pak Mereng. Ka mano udah jajak dunia ko, sabuik ajo mak ayek, ndak ado ndak tahu jo den tu. Den tu ah. Itu cek den. Den kitu je, eh. Alah. Ka mano, eh, kau pai tacirik, kau sabuik diri den. Pasti ndak macet deh. Tapi ka mambali mangga. Sedok WC sinan. Mangga ko dah. Bacakak je dah, alah. Tapi amak kau Ah, nyo apo nan kau jua? Nyo lah. Hei, apo nan kau jua? Tapi mangga nan kau jua. Nak nampak apo iko ke? Ha. Itu cek den, pado abih tangah malam nyo panjek di anak-anak ke, bialah den jua lai betul. Ha, buah apo kau jua lai? Ah, tunggu lu, Pak. Nyo beda, Jalen ka den. Beda ukuran, beda haragonyo mah, Pak. Oh, beda ukuran, iyo, beda harago. Ha. Ah, buah apo nan apo ko ah? Nan mangga kau nan tajuntai duo ke? Nan tajuntai duo ko ndak ka den jua ko doh dah. Iko lah den buek namo siko mak ayek. Ah, tu. Ah, ko namo anak den nah. Pokok nan duo ko den tandai bana nan tajuntai duo ko mah. Leh jaleh lu dah. Salam. Ah, nan mano kau jua? Salam bia den jua mah. Asa jan nan duo ko. Patuik ajo ago betua. Itu cek den. Oh, Pak. Nyo mangga banyak nan cacek, Yuang. Eh, cacek bapo? Udah cacek. Iyo, kalau ndak cacek, ko mode, tampuak kadang-kadang mangga kau, ah. Iko mangga kami, Pak Kecen, cacek. Tampuak mangga kau, magak di kagadang deh. Caliak wajah den ko tak ado cacek, samo lo jo mangga tu mah. Hah? Gadang lo tampuak pado mangga lai. Ha, capek lah ujan. Patuik bana ujan lah labek, ah. Ha, apa jadi lah, lah, ya? Buah apo? Ah, ndak betul deh, Piak. Ha. Mumpung hari manunjuak, ujan namo, eh. Ha. Kito aben etong di rumah. Jadi. Nah, itu cek den. Lah, salaman di awak, ah. Lah, Piak. Lah. Ah, buah apo ko buek etong? Ko etong awak timba baliak, basa bana mah. Buliah jaleh lo ka diambiak, Pak. Buliah jaleh lo ka diambiak lai ko, ah, apo lah den baok, ah, urang pamanjek. Nyo sasuai jo ago mangga kini mah. Iyo, ago mangga itu kecek deh. Mangga kini sakilo 10 on. Eh, harago Mak sabuik. 10 on, iyo, 10 on, Yuang. Ang bajaleh-jaleh, kok rugi den, Yuang, eh? Mangga iyo 10 on sakilo. Nah, itu cek den. Kok ditimbang ah, di sado, di Uda buah poton kecek Uda mangga den keke. Kok sado ka ditimbang tu jo umbi-umbi timbang tu. Itu cek den. Apa tu lago lai? Den yo tak ado babare di rumah den ado. Nyo betu mapiak ah. Ha. Kalau nan cacek mah, ndak den bali deh, ah. Tingga. Apo sabab mangga kau alui bana ni? Mangga den tu alui dah rasonyo maknyus. Itu cek den. Maknyus apo cek kau? Tampuaknyo tu Uda kumia manyi je mah. Apolagi buah. Tu cek den. Pakai sari mani weh. Eh, iya. Den mananam dulu senyum dah. Betul. Kok manis, Uda kumi umpunnyo tu. Eh, iya. Ndak tabado aso manyi itu cek den. Aso sari manyi. Cek kau jawi den, eh, saya mangumi, eh, kecek kau. Abu apo patuik lah. Ah, abu apo lah, eh, mangawik lah muncuang tabak kau deh. Abu apo piak? Aden payo, kanak den. Abu apo piak? Eh, konyo. Abu apo kiro-kiro jua mangga kok. Betul kalau ndak saukuran, eh, nyualu awak. Rugi dah awak piak. Lari pulang lah, eh, pasiak bedak. Iya. Abu apo awak jua kiro nan sapatuik eh, betul. Kasado alah. Pokoknyo siap awak manjua mangga ko tabuik umah tu. Itu cek den. Jan lamo bana kau baiyo. Bapo? Eh, kami dek. Mangga ko pisit. Kau lamo bana, saba manunggu, lamo mananti. Ha. Taragak dapek cucu suruah anak balaki. Itu cek den saba dulu. Dek kami sorang baduo di siko. Kami ambiak lo kato baiyo lu betuah. No, mupakat mamak kini. Wah, magak ka lamo. Mangga. Lai jaleh. Mangga sakilo maha ni, Mapiak. Oh, kalau ka sabatang, kalau 500 bapo, Mak? 500. Eh, anda salero kau lah, Piak. 500, ya. Kok dibali di pasa 500 itu sakawuang asoi dapek tanyo. Itu bapo kecek, Mak? Mangga awak mudo baru lo masak lai. Dah lamo bana kau baiyo. Betu deh dah. Ha. Uda ambiak ajo 4.500.000 sado betu ah. 4.500.000. Pokok sakalian buahnyo tu ambiak di Uda. 4.500.000. Iyo. Iyo dek kau lawan baiyo le tadi, eh, nak namo, eh. Ah, kami ambiak le kato baiyo lo betu ah. Ah, bapo diang dek yuang. 4.500.000 mangga tu lesuik ya tampuak ah. 4.500.000. Pak. Eh, nak amuah tembilu, eh, banyak lah, leh. Kalau kito ago duo, limo isi apo agak-agak. Agak abu lah macam tu. Piak! Apo je lai? Betua dapek kato ka bulat. Atua. Ah, biaso. Biaso kami manunggu, bah, betua. Ah, jadi kecek, ah, sampai. Alun lai. Eh, lamo bana nyo. Ai, kito borong ah 500.000 ah mangga kau ke. Kini mangga turun, Piak. Kalau indak, iyo indak jadi dah. Kami pulang lah ya. Ah, mati lah nak babare kau. 500 tu upah mamupuak mangga den tu salah suita mati mah. Inyo den mambali ndak ka den cabuik umpun di deh, ka den tinggan eh di sinan nye. Mati yo, mati kecek den, mati kecek den, mati. Nyo buah, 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 buah. Yo, buah nan ka den ambiak. Nah. Itu cek den. Ah. Batang tingga di amak liak. Ah, batang ambiak lah dek kau. Nyo buahnyo, nyo buahnyo balinyo, Mak. Siap bali tabang lah, Yang. Kini kalau lah dapek kato kabulatan, kan lah 500 ke, ah. Iyo. Iyo, iyo lah, nak amuah kau 500. Kau nak mati lah kau nak makan, ah. Ha? Iyo, 500. Bapo? Iko lah ambek buah mangga dek 500. Jan banyak, eh, tong kau lah. Mati lah kau nak makan lah. Iyo, iyo, 500. Kau kan ado. Ayo, udah agiah apo, Mak? Panja. Iyo. Buah apo ka den agiah kau panja? Tu den kecek kau. Oh, oh. Agiah jo sajuta panja lah, nah, itu. Panja sajuta. Iyo. Sajuta, sajuta. Ti buah apo dek yo? Ah, jan mangincuah-ngincuah. Bangih tek anggang ke? Bodoh ni kiro. Tadi mah awak bali 500, nah, nyo mintak sajuta leh. Indak sajuta tu panjanyo. Sajuta kecek enak, Yuang. Jadi juo kanai kicuah, Pak. Jan itu. Bodoh je toke deh. Yo, sajuta, iyo, sajuta. Eh, apo ko, Pak? Eh, iyo. Iko pangawek ni, oh, banyak piti dek lah lamo talatak namo. Apo kok lah itam warna, Pak? Buah palo den, ke? Iyo, lah itam buah palo, nyo lah lamo talatak di ko. Kau sado nak kau tanyo, agak buah palo lah lamo. Iyo, iyo. Anyo ka barepuik lah di kau, ah. Inyo agak aneh bantuak tu di. Eh, sia nak badangko malam bawah kaki tu, ah. Tunggu lagi kau lu, ah. Alah, alah. Banyak letong kau, eh. Eh, aja salewo yuang. Entah. Banyak salewo ludan piti den ko mah. Busuak eh, leh. Tak ado nan merah warna piti apak tu, Mak. Alah, ko lah luntur salamonyo di mamanam di siko, ke? Lah luntur di kau mah. Alah, saleh panjang ni, Mak. Hah? Alah, saleh aja tu, Mak. Beko banyak-banyak. Inyo sajuta. Ilang banyak lah, beko. Ah, itu ah. Sajuta tu 10 ah, 10 alai. Nah. Tu ado tingga, Pak? Ah? Tu ado tingga, Pak? Eh, ko untuak bali rokok lah dia, Pak. Pak. Oh, oh, iyo. Satu, duo, sajuta. Ko ah. Iyo, kau apon bana, bisuak, bisuak bajago iko ke, hanyo alun tuo, apo caro maambiak lai. Ka mano kau ah, masuakan? Beko makan kawek lai pitih ti. Ndak. Dan tengok. Oh, eh, oh. Kau ada pitih, kau capek deh, macam so apo den mah tu. Kalau pacah mental lai nah, so. Magak garang suaro deh. Sinsonyo iduik ni bajaga. Ah, tu, bisuak kau jagain urang mancilok. Ah. Apo kan? Lai garang ari kau. Oh, ndak bisa model tu deh. Apo lah ndak bisa di kau? Ai, bisa. Upah panjago tu ado leh. Tu pandai leh den inyo bisuak mah. Ah. Tanang lah, Mak. Tanang, pokok tanang lah kau. Mak tanang je lah. Lah, bangkek lah dari siko leh, muak dah mancaliak sorang-sorang lah. Iyolah, kalau lah bana bajaga leh. Alah, mau pulang awak leh, Pak. Alah, buek, sipak buek leh. Eh, dah ngerumeh lah kau. Bapuyuik sapatu den juang dari Malaysia den bali diang mah. Tapak ke maha diang mah. Iko banang lah bang bumbu. Lek elok. Lambik kaik bajalan. Agak capek saketek balo iko ga. Iko mano, Pak, iko dah, iko dah. Ah, pasti ah. Babau jo imo awak kiro.